Lakha nerkep Hamren MAC constituency keparlo Hamren Municipal Board Ward number 1 jasemet Hamren Hithi Barim RCC adolong pen Rong Karbi English High School Krongput PWD atovar keheno kevak ahir ketanpik adim inut aning keme parpik Putul Sangma amethang akhi chepadamsi sangti arlong kethok pidam. Hamren Rongsopi Ward number 1 Rong Karbi keparlo Hamren Hithi Barim RCC adolong pen kephopon Handloom and Textile, Church of God English School pen danglok Rong Karbi English ME lapen High School kacheleng atovar kedamtang penang anajir dingklui pen kasemar kave kelang kapangkre ave ajok gari motor kacheleng akesung thetan anpinlo. Hamren PWD Road Division pen labangso atovar kasemar kavedet pen tovar suding tovar kevak hiliklik bui ke-ong par ajok osomar school kachotoi kethon kevan atum anparta beha bepar kachoklem jo phirlo kachehelat atum ningri jon pinlo. Rat atum kaningri anparta amethang ahem kachedam atovar akele kasiksak kilitpik ajok sorkar aphan tovar cholanglepin pen arlong sangti kethok pen paklampon. আপুনি? নাই, ৰাস্তাটো বৰ বেয়া হৈছে। ৰাস্তাটো ঠিক কৰিব লাগে, কাৰণ এইটো ৰাস্তাটো খুব লাগতিয়াল। এইফালে কেইখনমান স্কুলো আছে আৰু অহা যোৱাত বৰ দিগদাৰ হৈছে। বহুত দিন হ'ল ৰাস্তাটো মেৰামতিও কৰা নাই আৰু ভাঙি চাৰিওফালে মানে বাইকো চলাব নোৱাৰি, গাড়ীও চলাব নোৱাৰি, অলপ প্ৰব্লেম হৈ আছে। কিন্তু গতিকে অতি সোনকালে আমি এই বিভাগক জনাওঁ যে ব্যৱস্থা লৈ পেলাই যাতে ৰাস্তাটো ঠিক কৰে। আপুনি এতিয়া ক'ৰ পৰা আহিছে? মই এতিয়া এই church of god স্কুলত গৈছিলোঁ। হয়। তাতে দেখিছোঁ আহোঁতে এইখিনি জাগা আহোঁতে বহুত সময় লয়, কাৰণ ইয়াতে গাঁত, তাতে গাঁত, একদম পুখুৰী সদৃশ নিচিনা গাঁতবিলাক হৈছে। এই গাঁতবিলাক মেৰামতি কৰিলে খুব ভাল, নহ'লে মানুহবিলাকে বৰ কষ্ট ভুগিব লগা হৈছে। Okay. Labangso PWD atovar helo monit lapen gari motor kachehelat ke-ongnei ajok lo kecharli klimsomar aphan matha pen mesen iksip atovar kasemarponji aphan tovar cholang rinti. Hamren Municipal Board along arpu kanghor atum penta kacherap chetudunji aphan tovar cholang rinti. Tum doma avela ho. Dak arpu kanghor atum kedolo lake Monsing Timung si dak puri lo, Monsing Timung ke EM lo. Pare dak ako town along punaba chairman atum busala Biren Tisso atum lo, la town committee lo, lapen ke ako Ronjit Teron lahai atum ke chairman atum si pulo. Hala lahai atum ta asapso chelang nangji apotlo, lapu kedo kedam ba lason rong methang ta helatver atovar lo, latum ta chelatver pusita latum ke chelangledet, lason nangman lo. Tovar kedo kedam abang ke kesung abang ke public lo, rong asor abang ke kesung do. Nangli. Lapuson apor ahut inut aning keme parpik abangphu Putul Sangma amethang akhi pen PWD atovar kasemar nangkok abangke PWD asaikam atum chethekdun long pen kopi kosonsi mathaji pusi rat pen karbok padopon. Kali lai kevang lo ong si gari abdon siksa o pusi hala Putul Sangma thok thoi. Pethok thoi lo dei. Lalo. Laso atovar kodak dak lo nangtum kethok nga? Tovar suding lo bo? Longni longthom. Mane lapu non kethok tang an ke gari hum an lo kethok tang a? Humni lo. Humni lo dei. An non kethok chelang ko-an do-olang ma? Adim me do-olang do ke. Ke koson ne. Non humni kethok lang. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.